Was hammer da? Nix. Is da en Spion? Aa nik. Ja, den find ich nik. Dieser verblödete Spion. Ich möcht gern da mi. Ma muss irgendwo von der annern Seit naffikommen, oder? Normalerweise. Das is en Spion? Aa nik. Hallo, Ihr Technomancer. Bin zurück und ich brauch Informationen. Die Tafel is fort. Ja, da sin se wieder. Wen frag ich denn? Eem da. Eem nik. Wer mag? Elite-Technomancer. Hello, Zachariah. Word is that you aim to become our next great master. Please, take no offense, but it is my belief that you are far too inexperienced for such a monumental task. Enthusiasm you have, and strength. But look at the state of us. Our order is chaotic. Whoever leads us must have perfected our rites, that he might initiate our new technomancers properly in our ways. Then test me. Let my knowledge speak for itself. So let it be. We are, as technomancers, connected by a secret that we all learned the same way. Tell me. Oh Gott, das war das Rätsel, oder? Scheiße. Was hat die gesagt? Ich hab nik aufgepasst. Ja, was wollt denn ich? And what was the object the Great Master gave you during the ceremony? And what two oaths does the initiate recite to end the ceremony? Where in the world was your mind while you were being initiated? You answered those questions as if you weren't even there. Honestly, not only do you need to improve your knowledge. Ja gut, alles verkehrt. Du blöde Kuh. Ich mit dem blöden Rätsel. Warte mal, der andere. Ich glaub, jetzt weiß er was. Bist du der Spion? Aa nik. Der Wissenschaftler? Ja gut, gehn mer da um. Und sie putzt. Wie wahnsinnig. After trailing the groups you mentioned, it's obvious that they each have a few people among them who aren't just looking for you, but purposely seeding unrest in the population and maybe pushing for an uprising. Then we need to stop it. Here's a description of everyone we found. Give me your map. There. I've marked every place you can find them. Shouldn't be hard for you to get them now. Eliminiere die getarnten Agenten. Aha. Oh, die sin aber viel, schön. Sin das Agenten? Nik, oder? Die sin alle draußen. Scheiße. Ja gut. Gehn mer eliminieren. Ja, da schau her. Ein getarnter Agent. Nimmer lang. Den ertränk ich jetzt im eigenen Blut. Ja, da. Ich hab ihn vergiftet. Der Blick geworden. Zu meinem Leid hab ich nicht gespeichert. Vorsicht, ich komme. Und zwar von hinten. Ja, ihr doch, hä? Hört doch mal auf damit. Ihr bösen Agenten. Ja, so, die stecken eigentlich ei, die Herrschaften. Moment, Ehrenrunde. So viel Zeit muss sei. Okay, Fans. Oder sie is fort. Der erste von sechse. Ja, Kollegen, ihr wart eine Enttäuschung. Doesn't push Victor to send twice as many people back. Not a chance now that Dandolo can't deny the ASC's a problem here anymore. No. Now he's gonna be forced. So, wer ist der Nächste? Sie da. Eine Falle. Scheiße. Da rennen die hinter, die Deppen. Her, Bursche. Jawohl, seht ihr, wie die fliegen können. Ja, den noch hab ich. Wie schaut's denn aus? Sin wir schon fertig? Noch nicht, oder? So, wer mag denn? Sie da, hä? Ja, so, mal alle gegen mich. Andrew, wie schaut's denn aus? Ja, ich merk schon, lästige Kundschaft. Wen hab ich noch? Zwei. Ja gut, das war der zweite von sechs. Ja, dafür, dass die keine Rüstungen tragen, halten die ganz schön viel aus. Muss ich zugeben. Hallo Freunde. Jawohl. Ja gut, Andrew, der ist ein bissel gelungen. Wir haben Nico. Hört das, ein fliegendes Rindviech. Das sind die besten Rindviecher. So, drei von sechs. Da oben. Ja, wie komm ich rauf? Keine Treppe weit und breit. Komm ich da rein? Nicht, oder? Wobei schon. Im Bug. Leute, ich bin erinnert. Bug sei Dank. Wird das. Aber wie schaut denn aus? Lasst euch heilen. Ist das der Spion? Nee, oder? Aber was sagt denn? Da vorn? Ja, Freunde, geht her da. Vorsicht, der Tod kommt von hinten. Ja, so, mein Andrew. Hör du uff. Wo is er denn? Des war's schon. Ein Kaufmann. You, sir, just came at a fortunate time. I just stocked new merchandise. Neue Ware. I need some information. If it's about anything you see in here, I'm happy to help. Otherwise, I'm not sure I have what you need. Ja gut, der weiß nix. Brauch ich denn irgendwas, hä? Was sagst denn? Schlechtes Leder, schön. Verkaufen. Oh Gott, da muss ich wieder klicken. Mein Gott, da wird er arm. Ich mach einmal 60, bevor ich durchdreh. Metallkomponenten. Mach ich so, sagt das. Mit Taste und Maus geht das schon. Machen wir mal 90. Dann kann ich wieder sprinten. Sagt der Omat. Wo, Maffi da? Da sind die Terroristen. Au! Mit in die Schnauze gehaut. Was sagt der? Wo sind sie hingekommen? Der Blackburn oder was? Wo sind sie? Ja, gut. Ja, und der da? Ah, ich merk schon. Die Bugs lassen grüßen. Was haben wir da gehabt? Mit Phobos reden. Warum? Hello, Phobos. Hello, Zachariah. What can I do for you? Weißt du was? Was ich erzählen wollte. Interessiert mich nicht. Wie schaut denn aus? Wo ist denn Nummer 6? Da sind sie. Au. So, der ist geflogen. Mein Gott. Außer Reichweiten. Ja, so mit die schießen dauernd. Die anderen Runden. Ja, da immer, ha? Jetzt hab ich die Agenten eliminiert, gell? Das heißt ja, ich kann Dandolo Bericht erstatten. Ganz gut. Wart amal. Hier wieder. Der blöde Prediger. We won't have access to the Blue Paradise. I had something else in mind. Net der Spion? Ah, net. Sorry, pal, can't go through. Priest ordered us to let no one through. No one includes you. Verboten? Warum? Die haben was zum Verbirgen. Mol wetten. Ja gut, ich düse mal zu Dandolo. So, Mann, ich komm überhaupt nicht vorwärts. Grüß Gott, was sagt denn er? Er sagt gar nix. Ja gut, wie immer halt. Ach so. Das is ja ummert. Zachariah, I was just starting to worry. What for? Bad news, I'm afraid. The ASC's not only in Noctis, but they're starting to threaten its safety. I know you did what you could to get rid of their spies, but if you stay here, they'll come back. And now we may be open to a direct attack from Abundance. I'm sorry, Zachariah. They're after you and your friends. I can't risk the safety of all my people for just you. So you're turning your back on us? No, no. I would never turn my back on a friend. I set a meeting for you with the Technomancers from Aurora. Their arms are open. You'll be safer from Victor with them by your side. You just can't stay here. Why are you helping me? A scratch on the back for what I hope will be a long-term relationship, Mr. Mancer. They'll meet you under one of their shadow paths. Take the map. You'll be well received. Now get going, as soon as you can gather your things and friends together. The longer you stay, the more danger those of us around you face. How'd you manage to get in touch with Aurora's Technomancers? It wasn't easy, but we have agents in all of the corporation cities. The equivalent of Nisha, but not as easy on the eyes, lives in Shadowlair and was our point on this little mission. Their Technomancers are quite knowledgeable, powerful, and I assume the idea of having one of their counterparts from Abundance join them and give them a little upper hand probably put a few smiles on their faces. But their chief's name, it's slipping my mind. Profanity? No, something more. Chastity, promiscuity, generosity. Yeah, that's the one. Their chief's named Generosity, I think. He's quite chummy with the Dowser wisdom, I hear. Shouldn't be too hard for him to make you feel welcome. So set your mind at ease.